Dyma ni rwan. Auditorium Pafiliwn Bont. Lle, fel ydych chi'n gweld, mae'r gwaith yn mynd rhagddo fo. Nawn ni mynd am dro bach rownd i weld beth da ni weld. Dyma lwyfan tafod yn yr auditorium wrth i gael ei baratoi. Criw yn gweithio'n ddiwyd. Gornel acw a'r bar. Waes yr ygyd gyleo. Gweithio fydd y bar ar ei gymawr. Mynd yma ni'r prif lwyfan. Lwyfan hanner cant. Edrych yn ddel iawn. Yn ei LED fan o gwmni Cacwn a Mad. Ac dau o bobl allweddol y digwyddiad. Iwan Stanley, Llyr Bermo. Helo. Hefych gyfeillion, sy'n mynd mynd? Iawn, briliant. O beth ffilm nawr? Ie. Sian o 62, Llyr, Sian o 62. Popeth yn mynd yn iawn? Pob dim yn berffaith yn meddwl, really. Dim yn byd heddiw. Pob dim wedi bod yn marad ers A mae'n hael braf tu allan. A mae rhywun dod i beilio yn y cae rwan, y maes gwersylla, felly dyle fod y maes gwersylla yn daclus neis. Dyna ni. Dyna ni swyddfa Pafiliwn Bont, paratywodau Gig Hanner Cant yn ei hanterth ar hyn o bryd. Efo fi yn y swyddfa, mae Mr Iwan Stanley, Mr Aled Ifan o gwmni Cacwn Cyf a Llyr Bermo. Llyr ag Aled sy'n bennaf gyfrifol am ein pethau technegol ni. So mae pethau'n edrych hel? Eitha, yndi. Ie, ti'n edrych yn eitha cool, mae'n rhaid fi ddweud. Ar y funud, e? Ie. Mae'r gwallt yn dechrau sticio fyny llai ebyn hyn. Sythu, de. Llyr, apus o bobeth? Dim yn mynd yr un edrych. Mae'n di'r... Gwallu, dwi'n ddod. Ti isio deud beth ti'n neud ar yr eiliad yma, chi? Ar yr eiliad yma, dwi jyst yn sy'n gweld sawl un o'r bandiau sydd wedi anfon i tech specs mewn mwyn i cael ei nodyn o fan hyn, mwyn i'r bobl sain fod yn barod. Be di pwysigrwydd tech specs? Caramel bwysig. Ti'n gwneud y lincwau pob band yn I ddigwyddiad fel hyn, mae'n bwysig iawn sgrif, ond da ni fel hynny. Da iawn. Ac unrhyw neges i'r bandiau sydd heb yr tech specs nhw? Wel, eich fawr. Bore da, Bontrin yn digaid. Bore 30 o'r Ffennaf. A diwrnod mawr wedi cyrraedd Gig Hanner Cant ar fi'n dechrau. Draw rwan i gael sgwrs efo'r ddau ddyn gwalldog yma. Llyr a Dic, smega, chi'n iawn? Bore da. Beth edrych o dda? Yndi? Mae'n reit dawel mar hyn o bryd, pam hynny dwch? Diolch am hynny, Calm before the storm. Ia, ydych chi'n meddwl beth am brysur o'n munud o'n? Gobeithio. Da iawn. A ddau ddech chi'n edrych ymlaen y fawr yndych? Yn dan wir. Da iawn, dim bod fi rhoi geiriau yn eich ceg chi, de. Ond i ddal fyny chi wedyn o ge. Ni'n weld pwy arall sy'n rhi lle yma wen. Mae'n ni criw cymysgedd o bobl fan hyn o'n. Wel. Llyr Jones, arbenigwr goleuo. Aled Ifan, mai, bore da, sut? Bore da. Da yw'r fan heddig gyferyn, Mr Rhys Llwyd wedi ymuno ni. Smai Rhys, o ti? Wyt ti'n well? Wel, unrhyw wythnos arall dwi wedi dal yn gwely, ond dwi ddim yn unrhyw wythnos arall. Ti'n misio methu'r digwyddiad arbennig ma? Na, bydd fi cael fawr ras fwy cwarter awr. Na ti. Newn ni ffeindio'r le ti gael rhoi dy ben lawr pob un o hyn, dwi'n meddwl, de. Sut ti'n teimlo bore ma, Iwan? Fi'n good. Barod amdani, barod i fynd. O'n i'n gweld nhw wrth i'n gosod y cem llwyfan y fan rwan ar gyfer y set ag ati, bethau'n edrych yn dda fan'na, dyn ni? Mae'n eich briliant cam llwyfan, ynddi? Yndi. Be sy'n gan Sid cynllunio'n set yn fan'na? Mae gen nhw llwyth hen bosteri ag ati'n does? Ie, maen nhw wedi bod wrthi trwy archif y gymdeithas, maen nhw wedi bod trwy'r stwff yn y llyfgen a trwy peil o bosteri sy'n fi adre dwi wedi casglu dros y blynyddoedd. Felly mae'n edrych fel wal stafell gwely enfawr efo posteri dros y gyd. Brilliant. Gret, wel, dwi'n meddwl efo'r clip nesaf, lle newn ni fynd i gael golwg ar cem llwyfan yn de, a wedyn newn ni roi rhyw olygfa bach... Dwi'n mynd i
golwg ar y maes pebyll y tynnu llun i dangos i bawb bod y maes pebyll yn gret a bod dim angen un efo. Dwi'n newydd fod i maes pebyll mewn hollol syth. Tywydd Radio Cymru'n deud o'r ffordd draw bod hi'n mynd i fod yn benwythos sychach na'r disgwyl gyda sbeidiau heilog. Diolch yn fawr, Sian Llwyd.